толдырған жақыт жырды қамбасына айтыстай асыл өнер бармасыра. Тас құрып тәл төленерге демеуші боп шығарды биік шыңның ең басына. Ақсуатта асыл домбыра айтыс өтіп Алматыға кеқпалдық енді асыға. Алпыс ақын қатысты бұл додаға сыйынып жаппар ие алласына. Дат айтқан дүлдүлдер жүр арасында қасқайып қарс отырып қанғасына. Арқалап келгеннен соң ел сенімін қарамай жүйрігіне жорғасына. Бел кетсін белбеу кетсін нар тәуекел шайырлардың кірісем шаруасына. Асыл домбыра өссін деп халық қолдап жобаның жол ашып ет жалғасына. Өнер сүйер көрермен бармысыңдар оғландардың жеткізіп ордасына. Хабарсыз шетте жатқан ағындарды хабардың алып шыққан арнасына. Ау жүргізсен қылықты қыз білік тұлдан, жол салайын деп едім түріптіңнан. Ал енді шаруама кірісейін, арғымаққа шыққан соң іліп тұрман. Командалық аламан басталарда кей ақындар бас тартып бүлік қылған. Әу баста әулиата құрамында сайтасындай үш бірдей жігіт тұрған. Қанат мырзахан менен жұп қылып ет қиналмай асады деп қырық қырдан. Өңбай раймен шығасың деді сосын додада екі иығын жұлып тыңған. Екеуі де айтыстан бас тартыпты, біле алмадым бұларды кім ықтырған. Менімен айтысудан бәрі қашты, шарпыссам жіберер деп қылып құрбан. Мықтылар жерге қарап қалған кезде күндейін көтерілген күліп қырдан. Қарт Жамбылдың намысын қорғаймын деп қыз кептей қайыр болмай ұрықтылдан. Әу негізі нағыз мықты айым екен, найзағай намысына мініп туған. Қаршадай қарындасты қолдаңыздар, Қаймықбай ағасымен шығып тұрған ай. Ау ұмытсам уайымның бәрін бірден, жылытсам жүректерді жалын жырмен. Жаныма жас қыз келіп жайғасқанда, бойыма қан жүгіріп ей жаным кірген. Айым менен шығасың дегеннен соң бұл қыз жайлы зерттеп бәрін білгем. Балларды баулиды екен бақшадағы аналары әкеліп салып жүрген. Бұл қоғамда кергіген келіндер көп. Неше түрлі сылтауды нағып жүрген. Баласын бағып баққан атенеге жұмыс жасап жүрмін деп жағып жүрген. Жаз болса демаламын шаршадым деп алыс жақын шетелге шауып жүрген. Он баланың отырып ортасында он бірінші баласын тауып жүрген. Бүгінгі келіндерге қарап тұрып бұрынғы аналарды сағындым мен. Оларға қарағанда айым жақсы, кішкентай періштенің бабын білген. Келмесе де жас әлі жиырмаға, көрмесе де өмірлік жарым мүлдем. Ай айымдай ару қызға сөз берейін, ақ жүзі аумайтұғын ару күннен. Өзі бала болса да анасындай, өзгелердің баласын бағып жүрген ай. Бір қызың еді мағайын, жүйріктей топтап апталған. Нар халқым маман бармысың, нәсібін күткен ақтаңнан. Құшағыңды ашпай тағы ел, өзіңде туған бір қызбын. Самғатқан көкке тәтті арман. Ал бүгін келдім алдыңа, жырымды алып ағайын. Сары майдай сақталған, өздерің даңсап жеткенде. Өлеңдеп соққан жүрегім жарылуға да шақ қалған. Армысың асқақ тектедің, көңілі таза аққардан. Жұп қылып айтыстағы жақсағаны,
Ayımның әуелейдей асқағаны. Ол рас сіз айтқандай тәрбешімін бала десе жібейтін қасқабағы. Мұйымыз ашитындай түгіде жоқ, егереміз 25 баланы. Тәрбеші болса ақын айып бекен, айым қыз он өзіне бақсанады. Қазақилық бойына сіңірмесе, балада рухани аш қалады. Еліме қызметті қылсам деген арман бар кеудемізде асқағары. Біз үшін ұлтқа қызмет ету деген ұрпағын тәрбиелеуден басталады. Ой, мынауың кім деп таңға алмайым, Ардабек дейтін нағасың. Кез болып бүгін қалыппыз, сөзіміз тапсын жарасым. Қарындасың ем білсеңіз, үлгілі өскен жасымнан. Ағаның жыртпай жағасын, әніме бүгін бөлейін. Алатауым мен құт қонған қаратауымның арасын. Мойныңды созып біз жаққа, көзіңді сүзіп саласың. Қызынып бұлай отқанша, қыздырып аға кетсеңші, айтыстың мына додасын. Менмін деп келген мұқтының, көргенмін талай шамасын. Жасқанып қалар мен емес, әліне ағам қарасын. Жолыма тұрам деп келсең, жолыңды ерте табасың. Ау табыса берсеңші деп байрақ телмен, жас қыз маған кезегін сайрап берген. Айтыс деген қара сөз барымтасы, ойыңды айтпайсың ба қайнап келген. Бұл болса айта бер деп кезек беріп, кезегін ағасына жайлап берген. Негізі айым қызды осы айтысқа екі бірдей ағасы дайындап келген. Қаттырақ айтсаңшы айналайым, бұл жерге бал емессің ойнап келген. Шабуылсыз беріп менің кезегімді, шумақты жұта алмапсың чайнап берген. Ай, ау әліппенің алғашқы бастап әрбін, бір ұстаздан санасын ашқан әргім. Тәрбиеші жаныма жайғасқанда, тілімді тістеп қалай рас қалармын. Жас ұстаздың жай күйін жеткізейін, жағдайын қоя тұрып басқалардың. Ай сайын көтерілген айлықтары, ардагер ұстаздардан аспаған күн. Жарты айлықты жастарға жарып берсе, көкесі осы емес пе масқараңның. Ағатын қимай жүрген директорге, жоқтығын айта алмайсың баспанаңның. Білгені дұрыс шығар осы жайлы білім министрлігіндегі қасқалардың. Ол түгілі іріткен 30 жылдай іргесі сөгілді ғой тасқамалдың. Жаңарған Қазақстан құрған елде жанарымды келмейді жасқамалғым. Ауыл түгіл Алматы бағынады шығарған заңдарына астанамның. Билікке біздер үстіп бір өтініш, болмауынан айтамыз басқамалдың. Санатын көтерсекен көңіл бөліп, сағатын тартып алмай жас маманның. Айы, ау әкеңнің қардаяқ тілеген ғой, анаңның мәпелеген жүреген ғой. Шынашақтай қызбенен шығарғанай, шаңырақты шырпымен тірегендей. Айнытпай дауысында салып апсың Айнұрдың қасына көп түнегендей. Жақсыға еліктеуің жақсы әрине, жақсылардың кеудесі жыр өлең ғой. Десе де ағалық бір ақылым бар, біреуге күн жоқ дейді біреу өлмей. Айымжан өзіңе тән жол салып ал, Айнұр салған жолдармен жүре бермей. Ай,
Әуіні қой деп айнұрдың көңіліңдегі көп қайғы. Дәл осы айтқан өлеңің дәл қазір маған жақпайды. Қадамдарымды бақсаң да азуың бірақ батпайды. Болғанда солай әуенім, болғанда солай мәнерім. Мынау бүгін бәлені айым қыз сөзбен қақтайды. Вай. Тістенген ақын екенсіз, оңайға сынбас темірдей. Жаттап келген сөз бар деп қиялға от семірмей. Кетіп сонша не болды мінезі жаман келіндей. Осылай кінә тағама қарындасқа да өрімдей. Мен жаттамаймын өлеңді өтірік екен сөзің кей. Тасқа ұрсаң да басыңды жеңбесем кетпейім жеңілмей. Ай. Қыз көрсең екі бетің қызарақтап, қарайсың жан жағыңа жұзалақтап. Кезегіңді бербек домбырастап, отырсың өз өзіңді қызамақтап. Өлеңің өлең емес дастандай ма, сөздерін Ардабек ағам астарлай ма. Кезегіңді бербек тоқталмастан, газыңды жөнелдің ғой басқан бойда. Зырылдап тоқтай тұғын түрің жоқ қой, дәл көздеп тигізбесек тасмаңдайға. Өзіңді өзің аға мақтаймын деп, ұшып кетіп жүрмеші аспанға айға. Ой, ей, ей, ауайым жан суырып сап жүрердің қой, өлеңде төрт шумақпен түгелмін қой. Жерменен келіп едім Өскеменмен, ағаңды аспандатып жібердің қой. Білесің жақсылардың шақырғанын, сондықтан тоқсамастан тағылдадым. Қарындасқа артық сөз айтпадым, бекерге таңды олай атырмадым. Тістендің демей-ақ қой ағаңызға, мен саған тісімді де батырмадым. Ағаңа артық кетіп не қыласың, айналайым бар еді ақылдарың ай. Ау Ардабек кинал жақтан үміттіл қой, айымда ел білетін қылықтың қой. Бұрындары аз еді бұрымдылар, бүгінде іркестірке шығып тұр қой. Бір айтыста кемінде бір қыз жүреді, айтқызбай аға қайым біліп тұр қой. Айымдары көбейді аламанның, бірігеп жанымызда күліп тұр қой. Айнұрлардың заманы өткенімен, айымдардың дәуірі жүріп тұр ғой. Айнұрлар кеткенімен, айымдар кеп, айтыстың айоңынан туып тұр ғой. Ай. Ау айтас бұрын ойларын талдап алған, айымды көресіздер алға бардан. Махаббат бар болса егер, ұл өнерге жапалақ бола алмассың жарға қонған. Кемдерін кең жүрек ел кешіреді, қырандай көзі көріне бер самға балдан. Айтыстың жарқыраған жұлдызы бол, Чолпан жұлдыз секілді таңда жанған. Ағалық ақ жүректен тілегім сол, айымды кетпес екен алда барман. Сайрап жүріп төп баспасаң баспай ақ қой, ойнап жүріп от басып алма қарған ай. Ау шешен сөзден шай ішсе шашалмайтын, мәтел сөзден мән тауып мақалдайтын. Қол соғуға апарса да әрбір сөзі қол жұмсауға дейін бір апармайтын. Ақындарың аттанып кетеді енді, айтқанына алаштан ақалмайтын. Аталарым аман бол Алатаудай, аптасын ауыл қалты сапарлайтын. Апаларым да аман бол, осындағы қазаным бісміллесіз қотармайтын. Ағаларым да аман бол, атқа мінер, аттары мінбелерде аталмайтын, ішіне ер тоқымды атаунайтын. Жамбылдың жап-жас қызы сен да аман бол, тап беретін ағаға баталмайтын, шап беретін асфандатып аталмайтын. Сөз соңында бір тілек көрерменге, ұл тумасын
Kün tuğmasın kün astı köş almaydın, ul tuğmasın ultumdu otarlaydın. Aspan gönül aman bol asıl elim, asıl dombra görmese jatalmaydın ay. Жүректегі жырымды көп кақтарам, өмірден не бір мұқты өтті ақтабан. Жаныма кеп шай қасқан, арда бегім қандай оқты отырсыз оқтап маған. Қазағымның ұлдарының бәрі батыр жау аяғын жеріне аттатпаған. Қазағымның қыздары қайсар мықты, жоғалтпай арибасын сақтап қалған. Менде сол қазағымның бір қыз едім, намысын ешкімдерге таптатпаған. Жақсы атаның ұлы едің, өнерден тапқан несібін. Аузыңнан жаман сөз шықса, өзгеге тиер кесірің. Әніме бүгін қосайын, өркенде белдің өсуін. Жаңарып жатыр еліміз, ғасырдың ашып есігін. Қаншама жыл қан төккен, бахадүр бабаларымның арманы болған осы күн. Көрсе де тағдыр азабын, мойымаған қазағым, ойлап ет сені осы күн. Еңсеңді көтерен делім, биік тұр қазақ есімің, тыныш күнімде тербелсін азаттық алтын.